الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأزول على من وبه شيخنا الفاتحة. الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبد والدهر الدهير رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sifat salbiyah yang ketiga yaitu mukhalafatuhu lil hawadithi. Artinya tiada serupa. Allah subhanahu wa ta'ala dengan sekalian yang baharu, tiada serupa. Karena kalau serupa itu kada layak lawan Allah, kada pantas lawan Allah. Lalu tiada serupa, maka serupa itu ditiadaakan. Dari karena itu dingarani mukhalafah ini sifat salbiyah, sifat yang meniadaakan sesuatu yang kada layak lawan Allah Ta'ala. Serupa itu kada layak lalu ditiadaakan. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, tiada serupa. Allah subhanahu wa ta'ala dengan segala yang baharu. Lalu termasuklah mukhalafah ini dengan sifat salbiyah. Mukhalafahnya Allah Ta'ala itu zat sidin kada sama lawan nang baharu. Seluruh sifat sidin kada sama lawan yang baharu. Seluruh gawian sidin pun kada sama lawan yang baharu. Wajib kita beriktikad dan berkeyakinan zat Allah, sifat Allah, perbuatan Allah, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Artinya zat Allah kada sama lawan zat yang baharu. Zat yang baharu ini bedaging, betulang, berdarah, beurat. Contohnya kita ada daging, ada tulang, ada darah, ada urat. Maka Allah Ta'ala itu sidin itu kada kaya kita, kada kaya kita. Orangnya ini kada kaya kita. Apapun benda yang ada di alam semesta ini, Allah kada kaya itu. Kalau kita ditanya kaya kipas anginkah Allah? Kada. Kalau kita ditanya kaya mejakah Allah? Kada. Kalau kita ditanya kaya manusia inikah Allah? Kada. Seakan-akan kita tuh model suah melihat
Apa nahabbana menjawab? Dipadahkan inilah Tuhan lain, kainilah Tuhan lain, kainilah Tuhan lain, model suah berdapat. Nahab menjawab mantap, yakin. Nah, kenapa jadi yakin? Karena mengetahui, karena alim mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Itu nang jadi yakin. Apapun benda, siapapun seseorang, kayak apapun bentuknya, maka Allah kada sama kayak itu. Alasannya nang maulah pasti belain lawan nang diulah. Itu alasannya. Nang maulah Allah, nang diulah makhluk. Pasti belain nang maulah lawan yang diulah. Bibi pasti belain lawan pencok, ya. Pencok kada mungkin sama lawan bibi. Bibi pencok. Amun pencok sama bibi sama pencok, baik nukar bibi pada pencok. Pasti nang diulah yaitu pencok, belain lawan bibi, bujur kada? Tukang jahit belain lawan baju, ya kah? Baju nang diulah sidin jahitannya, belain lawan nang maulah nang menjahit baju itu. Nah, Allah Ta'ala ini tukang ulah, kita ini yang diulah. Wajib mukhalafatuhu ta'ala lil, pahamlah, paham, yakin. Nah, itu dulu keyakinan pertama, pintangan zat Allah, atau bahasa Banjarnya sidin itu orangnya kadada sesamaannya daripada segala yang baharu. Satu, sifat sidin yang kita misalnya wajib mengetahui yaitu 20, dan banyak lagi sifat-sifat Tuhan yang mulia dan sempurna. Maka semua sifat Allah itu kada ba'awal, kada diulah. Ngarannya gin Tuhan orang yang maulah, berarti sifat sidin itu kada diulah, kada dijadiakan. Artinya sifat sidin itu kada ba'awal. Adapun sifat kita ini ba'awal, asalnya kadada lalu diadakan. Sifat-sifat yang di awak kita ini ada berisi ilmu, asalnya bungol, batu dibari orang. Asalnya lagi halus lacok bana, berdiri aja tersusum balik, berjalan terjujungkang. Pas sudah begonol dibari Tuhan kawa begara, kawa berdiri, kawa bukah. Ini pian-pian nang gono-gono nih, asalnya kan lagi halus. Nyata emang lagi halus tuh halus. Udah mau apa lagi halus tuh gono. Asalnya talinga muntung kada kayak ini pan. Picang ya. Halus. Batu dibari Tuhan apa? Begonol lalu paseh pisang pacawat, kada bisa menyambat ya apa ya Allah nya, memang asalnya kada bisa.
dibari oleh Allah pesawat. Nah imbah itu kena betuha bisa aja pulang babulik mangang anak. Umur 80 tahun 90 tahun bakalengan masa muda. Sifat kita semua ini ba'awal, adapun sifat Allah kada ba'awal. Sidin itu alim, memang dahulunya alim, kada ba'awal. Ada kita tahu karena belajar dan asalnya bungol. Dua, gawian Allah Ta'ala belain lawan gawian kita. Maksudnya gawian Allah itu jadi artinya nang mengolahkan dari tiada kepada ada, yang memberi bakas dari tiada kepada ada itu Allah. Adapun kita hanya berusaha, berikhtiar. Segancang-gancang berusaha, segancang-gancang berikhtiar, kadada pasti jadi. Adapun Allah Ta'ala pasti jadi. Itu belainnya. Obat sudah dimakan, peraturannya 3 kali sehari, sekali mauntal 2 biji. Imbah makan dulu hanyar makan obat, berusaha kalau nih sudah dilakukan pastilah sembuh. Amun sembuh jua itu adalah Allah yang menyembuhkan. Jelas? Jadi kita ini hanya berusaha berikhtiar, jadi kadanya hanya dari Allah. Nah di situ belainnya. Manusia hanya berencana, Tuhan juga yang menakdirkan. Artinya jadi kada jadi tergantung Allah, bukan tergantung kita. Nah di situ belainnya. Kita nih kada kawa digantungi, nang digantungi itu hanya Allah. Jadi jat sidin kada sama lawan nang baharu, sifat sidin kada sama lawan nang baharu. Sidin begawi jadi, ada makhluk nih kada jadi dalam tauhid. Usaha ikhtiar tidak memberi bakas. Jadi gawian Tuhan nang jadi, gawian makhluk kada jadi. Bilanya makhluk misalnya meninjak sapida, maka jadi kada jadi itu ampun Tuhan. Si makhluk ini hanya menggunakan kemampuan kawa meninjak. Mun jadi itu dari Tuhan, sedangkan kemampuan si hamba kada kawa menjadiakan. Jar Tuhan indah tesumbalik biar meninjak behimat. Jar Tuhan indah kada kawa jalan. Jadi jat sidin mukhalafah, sifat sidin mukhalafah, gawian sidin mukhalafah. Maksud jat sidin mukhalafah kada kayak kita nih, pahamlah. Kalau ulangan kena mungkar nakir menakuni. Jadi bila nyaku mati kena jari ngatakan sebuting aja. Jangan wapak, jangan bacaan nang dibawa ke dalam kubur, rekaman pengajian aja. Jadi bilanya kena mungkar nakir betakon, paksa kubuliki rekaman. Mengatakan nih, kawa gerang babunyi rekaman di kubur situ.
Jat sidin kada sama, sifat sidin kada sama, maksudnya sidin tuh beisi sifat kada bawal, kita beisi sifat bawal. Gawian sidin kada sama lawan gawian kita, gawian sidin jadi, gawian kita mang kada jadi. Bila jadi juga nang kita gawini itu sidin nang ampun gawian, sidin nang menolongi, jaka sidin kada menolongi kada jadi, tapi tetap ngaran kemampuan ada, digunakan namanya berusaha, digunakan namanya bersyariat. Nah, jadi kada jadi hadangi Tuhan, pingkuti Tuhan. Jelas? Paham? Nah. Maka fungsi pertama mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, kita ini betuhan orang yang selama ini belum pernah kita lihat tapi sudah kita yakini. Jujur kada pernah melihat nang kayak apa Allah, tapi kita yakin buktinya kayak tihang masjid nikah Allah lain nih kita, kayak ayam nikah Allah lain, kayak kucing nikah Allah lain. Mbak kayak apa Allah kan sama, mbak kayak apa tadi akai itu pang Allah suahlannya melihat unda yakin. Kenapa jadi nyawa yakin? Bibi pasti belain lawan pencok, gitu aja jawabannya. Pencok pasti kada sama lawan bibi, bibi mun sama lawan pencok, nang mana nang memirik, nang mana nang dipirik. Paham? Jelas? Jadi yakin ne mukhalafatuhu ta'ala lil, malah jakannya nang kaini nalah pahaman bertaan. Jadi bila kuliah kena pas ujian lulusan bertaan nya paham, entah karena belajaran nganga berarti untuk kita meyakini Allah itu ada, orangnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Fungsinya diantaranya lagi ketika nanti ajal menjelang datang, ujian keimanan pasti ada, hanya mukhalafah yang bisa menjawab ujian itu. Iblis mengaku-ngaku karena inya aja yang mampu dan kawa menolongi di saat itu, karena kita melihat anak kadang mampunya menolongi, keluarga yang dihiga kadang mampunya menolongi. Saat kita itu hausnya luar biasa, maka dahanu kita nih paminum, kada kawa sedikit minum, kada kawa sedikit minum. Hatan kayak itu anak kadang-kadang menitikakan banyu di bibir kita, keluarga kadang-kadang meminumi di bibir kita. Iblis datang dengan godaannya, dinya coba lihat deh, sayanglah bubuhannya tuh lawan nyawa, memperhatikanlah bubuhannya tuh lawan nyawa. Maka kebetulan jawab pulang kita ini dasar muaran lawan bubuhannya nih, tabarahongnya nih, datang orang yang menyerupai padahal iblis. Najinya undana karena memadahkan lawan nyawa, unda janang menolongi nyawa, unda janang memperhatikan nyawa. Dan nyawa tahulah jadi unda nih memperhatikan nyawa, jadi unda menolongi nyawa. Nah ini banyu nah unda bari lawan nyawa. Kenapa jadi unda menolongi? Unda nih pang Tuhan alam semesta. Nah ini nih, amun kada yakin lawan mukhalafah bisa taiihkan, karena kita sudah tatagok banyu. Parasa kita nini pang nang menolongi, parasa kita nini pang nang membantu. Akhirnya timbul sebuah pemikiran, sako Tuhan camuhang bisa nini nang jadi Tuhan, kai mati dah. Terpikir itu timbulnya kita nih kan kadang-kadang
kala pumput bahasa Banjarnya apa? Pumput utang di mana-mana, jujur kada. Saat itu duit kedada, janganlah. Imbah itu ada yang menawari, hakunai membayari, asal kita menyerahkan diri, ya kan? Posisi yang ketika kita harus bayar hutang, kurang menagih. Posisi yang menuntut bahwa kita harus keluar duit, duitnya dadah. Tapi ada yang menawari, jaringan aku naik kunjulong duit, asal ika menyerahkan diri lon aku, paling kada terpikir, mun kada kuat iman, terpikir, hendak kada diihakan, tia duitnya dah sudah ada. Kada diihakan, tia hutang tagih hurang. Mau kada mau pada akhirnya, nah ya tetap ayuha. Saat posisi utang melilit, duit kadada, apapun akhirnya dilakukan. Saat haus luar biasa, bayangkan dalam kitab itu, hausnya kita nih nah, sangat dahaganya. Sehaus apa? Seandainya laut diminumkan ke kita, belum hilang haus kita. Bayangkan hausnya kayak apa? Saat itu iblis datang. Saat itu iblis mengajukan permohonan. Segelas air ketika haus mencekek di sini, kita kada pikir panjang lagi, kadang-kadang iman pun bisa melacun. Hakun menuhanakan iblis asal meminum. Oleh karena itu mempertahankan iman lebih utama daripada sekedar menghilangkan haus dan dahaga. 5 tahun pun haus dan dahaga masih ada batasnya. 5 tahun dibanding neraka selama-lamanya. Ini keyakinan aja, biar aja kada minum, unda kada percaya nyawani Tuhan. Kita kada tahu bang pada itu iblis rupanya bagus, jangannya seram, nyata hantu. Ini orangnya modelnya bebulang juga, bagamis juga, tasbih kayak kadondong, kada pinandupan kita bahwa ini iblis. Mengaku-ngakuinya bahwasanya inya Tuhan. Saat itu perlu benar lawan banyu bisa tak iihakan. Tapi kita berpikir orang ini berhidung, orang ini bermata, maka unda mengaji mukhalafatuhu ta'ala. Nah kada lain Tuhan, apalagi hatang inya menawari banyu tadi tak kantut. Misalnya nih, nyata yakin lain Tuhan, nyata benar yakin lain Tuhan nya kita. Kenapa jadi lain Tuhan? Bisa bakantut, maulah Tuhan bakantut. Gara-gara kita alim, tahu di mukhalafah, dalas mati kehausan, mun melapas iman kada. Kenapa? Kada ada bisi harta lagi. Harta nang apa dibawa? Kulkas kada kau dibawa, mobil kada kau dibawa. Kalau iba pikir bila aku mati kena buatakan kulkas ke kubur, kau aku berjualan is kena di kubur situ. Kau mikirkan itu? Ya, yakin kada berubah. Iblis datang menggoda, maka perlunya banyak, bahkan ada kegampangan. Haus di sini luar biasa. Ya tadi bayangan hausnya, bayangkan pian saking hausnya kayak pak laut tuh diminum makan, ya kada habis hausnya. Kayak apa ada banyu secangkir bisa wani menyerahkan iman. Amun yakin mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, behidung ke kita, betangan Tuhan lain kayak ini habis saya. Tuhan lain neng ini habis saya. Kayak apa bentuknya kada suah dilihatkan, masih diikung lain Tuhan. Ini hantu lain Tuhan. Mudahan saat itu kita memang perlu sesuatu, tapi kita lebih perlu mempertahankan iman daripada keperluan kita. Haus luar biasa.
lapar luar biasa, ditambah pulang kadang-kadang ujian kula kada denang pahamnya nih belakang panas jaka digantiakan ulas tilam tu lawan nang dingin kada denang mengartinya. Di saat air perlu di bibir kita inya kada denang pahamnya, menjulung banyu di sini, Allahu Akbar. Kita hadapi semua itu asal jangan iban melacong. Apa kita marah dengan mereka, mereka pun kada tahu apa-apa. Allahu Akbar. Apalagi nang kadang-kadang hidup di rumah sendiri, anak di rumah-rumah nang lain, seorang garing inya kada memperhatikan, seorang garing inya kada menggaduh. Posisi seperti itu pulang saat hendak meninggal iblis datang menggoda. Masya Allah, orang yang beriman akan mempertahankan imannya. Dan kita mati beriman semua. Amin ya Allah. Harta nang apalagi nang dibawa dadak sembahyang 5 waktuannya, sembahyang sunat tetapi rajin juga. Harta nang apa nang dibawa ke alam akhirat, sembahyang sunat tugin muntah ka masjid iyalah mun di rumah deh yasin muntah ka yasinan, mun di rumah bila hendak tulak ke acara yasinan bekikihan mencari yasin dulu kada dapat mencari andaknya di mana. Kena pulang baca Quran wayah bulan Ramadan juga tugin 2-3 hari pina lancar sejus mbak sudah seminggu tinggi nang apa andakan Qurannya nang tinggi nang apa nang dibawa bulik ke kubur nih nang apa mun kada iman nang dibawa nipang lagi harta nah. Ayo sudah sembahyang tetapi rajin nang sunat nih. Ya Allah, puasa jauh lalu nang wajib aja gin bayarnya paparak besampuk Ramadan hanyar bayar nang men di bulan Ramadan tadi nah bulan Sa'ban kena hanyar gelabak-gelabak kelapa-kelapa kena membayari seminggu lagi Ramadan jar undang utangnya 3 hari mana kayak apa nih jar seorang dua nang salah jakai nang bulan nang apa Syawal semalam tuh bayari berincit ada juga tuntungnya ini setahun sudah parak Ramadan hanyar kelapak-kelapak ada nang pasrah sudah aja ndak kadingat napa nang kadingat setahunan. Allahu Akbar. Belum bersedekah mana bersedekah hari-hari lah bersedekah kada juga tugin ada bersedekah juga mencari ilawah sebenarnya di kantong nang paling halus duit itu nang dijulung bersedekahnya juga kada juga nang banyak. Ya Allah, kada dah hari-hari nang menimbai lawan orang duit biar nang sa 2.000 3.000 nah setiap hari mana kada juga mun sawat iman ni melacong. Allahu Akbar, na'udzubillahi min dzalik. Di ketika ajal kena parak datang ujiannya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Di saat itulah Yasin dikumandangkan, di saat itulah surah Ra'ad dibacakan. Yasin akan menyebabkan yang membaca dan yang mendengar diampuni, segala hajat dikabulkan. Surah Ra'ad dibaca supaya roh keluar cepat dan mudah kada sakit. Nang membaca siapa? Nang sihat. Nang garing ni pada kasihanna ungak antara hidup lawan sikung baca Yasin, sikung baca surah Ra'ad, sikung salawat bagus daripada kuitan hendak mati diguncang. Sikung dibatis, sikung di tangan. Bah, jangan tinggalkan ulun, bah. Ulun masih perlu pian. Balakas sidin mati. Guncangannya gayang, gancang mana? Balakas sidin mati kesian. Orang dipusuti ini kadang bapian meninggal siapa lagi yang mau si ulun jangan meninggal ya mati saja.
guncangannya nu banang iman munnya dibacakan yasin nang kayak kita nang beriman lah asa nyaman mendengar walaupun kada tapi rancak mendengarkan yasin cuma dengar orang beriman mendengar yasin insyaallah tak kan mendengar anu bacaan-bacaan tu asa nyaman alon kita nih yakin aja panglah setuha-tuhanya umur pasti nama hah mau lah isok enggak anu berpikir istihara hai dulu guru aja dan panjang umur sehat badan mun mati jua beiman ya Allah mun bulik jua nih jadi bulik nih pembawaan iman barang napa jua nang dibawa ada lagi sambahyang pina pangulir jua bila pangantinan ngerti lihat sambahyang juhur asar maghrib isya bapender lon kawan dah memadahi sembahyang pintar mau sekali ini jar Tuhan karena anggap juga kalau jar ya Allah sangunang dibawa ini nang apa nah jadi fungsi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis pertama adalah mudahan kita mati beriman saat haus melanda diri kita tetap mempertahankan iman dari sekedar menghilangkan haus dan dahaga mudahan kan kita rajak kadusangan itu para mati itu nyata sudah nang hidup di dunia ini nah muntapalipit pian kalut kada kau memilih nah kasalah pilih jadinya tapi dengan berkat mukhalafah dan nang kedua mudahan jangan tetamu aja pang lah kena dajjal jar keluar di alam semesta ini kena pang bila dajjal tuh turun parak tuh sudah kiamat jadi mun orang madahkan 2012 tadi kiamat ulun tuh kada jawabang mendustaakan cuma mahadangi dajjalnya mana mun dajjalnya keluar sudah mungkin ini kada sing keluaran lagi dajjal itu raksasa bin raksasa kuno benar orangnya seluruh lautan alam semesta itu dijajakakan kumpulakan dijajak olehnya tumitnya ini kada tinggalan tumitnya kada tinggalan berarti gonol benar orangnya lautan sunyaan nena dunia nih kumpulakan bejajaknya tumitnya kada tinggalan rambutnya aja kayak ranting pohon suruhnya kayak apa kuno benar orangnya iwak di laut tuh dijumputnya inya membakar lawan matahari langsung masak inya beisi ilmu model kayak pelem di sebelah kanannya gambaran surga di sebelah kirinya gambaran neraka kawannya maulah jadi jadinya siapa maasi unda surga siapa kada maasi unda ke neraka dajjal nang di dalam tahiyat akhir min masihid dajjal yang membunuh dajjal itu kena Nabi Isa alaihi salam nang membunuh jadi siapa aja menembakkah membomkah tawakannya aja matinya dajjal di tangan Nabi Isa alaihi salam. Riwayat mengatakan setelah turun Nabi Isa memberikan kebenaran kepada seluruh masyarakat, menyampaikan syariat Nabi Muhammad, lalu meninggal dan sidin dikebumikan dekat dengan makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya dari cerita itu membuktikan makam Rasulullah itu tidak akan bisa diubah-ubah, tidak akan bisa diangkat-angkat oleh siapapun yang ingin berpikir mengangkat.
kayak apa aja kepintaran dan akalnya, makam Rasulullah itu nggak akan bisa diangkat-angkat. Karena sejarah punya catatan, Nabi Isa nanti dimakamkan berdekatan dengan makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyadana anak mau ubah lawan Rasulullah nah diubahnya jadi ampihan orang diarah di situ. Anak mah ampihi orang diarah. Jalihnya sembunyiakannya kemana? Jadi orang nggak ada lagi diarah kepada Rasulullah, kesiannya panang teduh ditulak. Karena tahu lagi di mana Rasulullah bermakam. Tidak akan, insya Allah. Karena kita yakin, seandainya ada berita bahwa kubur Rasulullah itu sudah dipindah, itu ngarannya si usi aja namanya. Isu. Wallahu mutimmu nurih walau karihal kafirun. Allah tetap akan menyempurnakan nur-Nya walaupun orang kafir membenci dan memarahinya. Allah tetap membela dan menyayangi. Jadi Dajjal nih kenajar mengaku Tuhan juga mudahan yang tetamu. Maka Dajjal nih bilangnya kada beriman noninya digergajinya wah jajaknya tinjak-tinjaknya mati. Maka kita nih takutan disakiti. Nangaran disakiti itu kada hakon. Kada hakon tadi bang. Ya Allah, dari semua catatan sejarah tidak semua orang berhasil diuji manakala iman jadi taruhan. Tidak semua. Sa'labah gagal mempertahankan iman kepada Rasulullah, mempertahankan cinta kepada Rasulullah hanya sekedar harta. Qarun tidak bisa beriman kepada Nabi Musa karena sekedar harta. Fir'aun tidak membenarkan akan Nabi Musa hanya karena kesombongan yang ada di dalam diri Fir'aun. Semua dunia. Di antara yang berhasil kita punya catatan sejarah, pian pun sudah tahu siapa. Masyitah, tukang sisir anak perempuannya Fir'aun. Seorang pembantu khodam di kerajaan, wanita yang tugasnya menyisir rambut anak perempuan Fir'aun. Kala sisir terjatuh, terucap kata, karena di hati sudah menjadi darah daging, Allah Tuhanku, Allah yang aku Tuhankan. Gugur suroi ta'isa Fir'aun. Semoga Fir'aun mati. Kebencian kepada Fir'aun yang mengaku Tuhan wajar tumbuh karena sidin menuhankan Allah. Wajar marah bungolnya sidin mengaku Tuhan yang berhidung tahimatan ini. Anak yang beradab sebagai anak orang yang berpangkat, anak raja, dia berkata, wahai ibu Masyitah, apakah pian berani kalau kata-kata ini ulun sampaikan kepada abah? Artinya bila sidin kada berani, anak ini pun kada mengadukan kepada abahnya. Jar Masyitah, aku berani bertanggung jawab karena abah ikam itu bukan Tuhan. Pendar, anak pun mengarasi abah ulun Tuhan yang harus disembah, yang harus diumpati. Ujar Masyitah, kada. Tuhan kita, Tuhan ikam, Tuhan abah ikam, Tuhan aku Allah. Akhirnya atas izin Masyitah, anak pun melaporkan kepada abahnya, bah, Masyitah bukan betuhan pian. Bahkan ujar sidin, Tuhan pian, Tuhan ulun, Tuhan sidin Allah. Panggil si Itah, ujar Fir'aun. Datang Masyitah. Ini wanita tidak punya apa-apa,
tapi dia sanggup mempertahankan iman di dadanya. Allahu Akbar. Dia punya cinta kepada suami, dia punya cinta kepada anak, tapi cintanya kepada Allah melebihi segalanya. Allahu Akbar. Keras, tegas Fir'aun menyuruh agar Masyittah berubah, menuhankan dirinya. Katanya Masyittah, tidak. Kalau kamu tidak mau menurut, aku banam ikam, aku sangak ikam. Itu aja bahasa Banjarnya. Ujar Masyittah, silahkan, sang aja udah. Bukan hanya ikam, tahai, laki ikam pun akan kusanga, silahkan. Cinta yang ada kepada laki dikalahkan karena mencintai Allah. Jangankan laki ikam, anak ikam, semuanya kusanga, silahkan. Sekali berkata silahkan kada berubah, karena iman di atas segalanya. Ya Allah, orangnya kada alim, orangnya tukang sisir rambut anak Fir'aun, itu aja gawiannya. Kala tungku kawah kono dinyalakan api, minyak pun dimasukkan, mendidih luar biasa. Dengan politiknya Fir'aun, lakinya dulu disuruh bercabur. Masyittah, lakinya suruh bercabur. Nang laki pun dengan keimanan yang ada, kada pernah musyawarah. Kalau pang kadang dulu lah rajalah kami bapak pandiran dulu nih. Kalau pina ada pikiran hanyar, kada berbuat langsung. Bayangkan di depan mata Masyittah, sang suami tercinta disanga, kelapak-kelapak di dalam kawah yang mendidih. Jaka dibunuh dulu disanga, kan bayangkan iwak papuyu hidup-hidup, timbai kasa kerinjing nang baminyak, masya Allah. Jaka kawa bakocak bohol abuk ya papuyu, tak mati dulu ndak. Kelapak mati. Anak yang besar suruh bercabur juga, tinggal anak dalam gendongan. Allahu Akbar. Siapa ibu yang tidak cinta kepada anak? Siapa ibu yang tidak rela berkorban apapun asal anaknya hidup dan bahagia? Tapi ini masalah keimanan. Ini bukan masalah masa depan dunia. Ini bukan masalah kekayaan dan harta. Ini masalah surga dan neraka. Seketika itu juga tumbuh keraguan di dalam hati Masyittah, karena maras melihat anak nang dalam gendongan. Terpikir hendak kada jadi, Allah punya kuasa. Takdir memang selalu membela orang yang benar. Jangan pian ragu. Anak itu kecil, masih bayi mungil. Allah kuasa menggerakkan muntung anak itu berkata, jangan ragu. Caburakan diri pian berserta ulun. Kita bujur maai, jangan takutan. Becaburlah Uma dan anak, beimbai mati semua mereka di dalam satu kawah. Permintaan Masyittah hanya satu, wahai Tuan Raja, walaupun engkau membunuh seluruh keluargaku, aku minta patak kami di satu tempat kuburan, jangan dipisah. Makamkan kami di satu kuburan, jangan dipisah. Katanya Fir'aun, karena engkau banyak berbuat baik di kerajaan ini, aku kabulkan hajat engkau. Itulah ketika Nabi Isra dan Mi'raj, Nabi mencium bau harum yang luar biasa. Jibril ditanya, Jibril, bau harum apa ini? Katanya Jibril, ini adalah bau harumnya Masyittah. Mudahan perempuan-perempuan kita adalah Masyittah yang mempertahankan iman, mempertahankan keyakinan, bukan sekedar mempertahankan masa depan.
Apa artinya masa depan? Sugih, berpangkat, mun iman melacung. Na'udzubillahi min julak. Jangan menangis bang, santai aja. Kita jangan bertangisan, habis banyu mata sudah. Ya Rasulullah. Nah, jadi bubuhan pian nih menjaga iman nih. Nang apa ada lagi harta, jalbab kada banyak juga. Baju kata BBC juga, amas imitasi juga. Ba amas juga ini copet pina bahamuran. Jamret pina bahamuran. Jangankan amas imitasi jadi pipikirakannya. Nang salamat tahu kada pian ada kakalong bahari nang batang gumbili. Cuntan hasito. Ya Allah. Paham? Wujur mempertahankan iman itu adalah kada mudah, tapi memang harus dipertahankan. Mau kada mau? Bah, hakon kafir kah? Hakon lapar kah? Hakon kanyang londingan mun kawa. Tapi kala pilihan kita kada merubah iman di atas segalanya. Nyata 5 tahun kita kelaparan lawan surga selawasan. Nyata 5 tahun gak ada artinya. Daripada 5 tahun kita kekanyangan neraka belawasan di akhirat, kada hakon memilih nang sakit 5 tahunnya daripada seumuran di dalam neraka di banam urang. Jangan nang awak sesengot hangit. Mukhalafatuhu ta'ala. Nah, jadi yakin kita bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu kada sama lalu lawan yang baru. Ujian yang kita hadapi nanti diantaranya hendak meninggal dunia. Oleh karena itu banyak-banyaklah membaca qul huwallah di ketika hendak mati. Hatan garing tuh dicurigai sudah. Jangan kayak ini nah. Allah batuk. Awak panas, rengkot. Jadi jernang kawan sadang dah bacaan. Wah, batuk pemanis saja. Garing biasa. Siapa tahu nih akhir hidup kita. Bila sudah garing dah, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Nah, itu aja baca atau la ilaha illa anta subhanaka ini kuntu. Apalagi pian-pian yakin hafal Yasin, Burdah hafal, Dalail hafal, yakin. Coba Burdah, tahu ada? Menyambat Burdah itu juga ada hafal lah. Apalagi Yasin namanya A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil hakim. Baca seronganan mati mudahan iblis kada datang. Ya Allah. Ya Allah, mun sudah batang sekujur tubuh mati apalagi kawa diulang kada kawa lagi. Bila sudah iman melacong kada dibubuliki lagi permainan sudah berakhir. Nauzubillahi min dzalik. Saat kita awal hidup, tengah hidup kayaknya jadi orang baik, tapi ketika akhir hidup kita kenapa jadi iman melacong? Karena ilmu tauhid kada mantap. Mukhalafatuhu ta'ala lil. Biar reja lapar kada bapak, biar reja haus kada bapak. Iyalah. Lihati diceramin. Bila muha seikungan kadada hari itu tuh meninggalnya. Bilanya becaramin hidung nang kada kelihatan dalam caramin kada menutup kemungkinan 3 hari lagi menjelang ajal tiba. Bila dahi nang kadada kelihatan kada menutup kemungkinan seminggu lagi kita akan meninggal. Banyak orang yang dapat ciri. Lalu inya berkata kepada keluarganya, kumpulkan semua keluargaku, hari ini aku akan bulik. Bingung, becaramin hilang. Karena ada gambarnya, caraminnya pugah.
Aduh ulun nih guru ajar kededa kelihatan dicaramin kenapa caramin ulun gerbisi. Ada nang kadang-kadang ngomong banyu isi ambal hampar tikar rapiakan bemasak nasi lawan iwak sore kena banyak orang datangan. Sidin sudah tahu menjelang asar bakal meninggal. Kenapa jadi tahu? Karena diberi tahu. Bukan Sidin tahu karena Sidin manusia. Seandainya tahu digoreng urang. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Cuma kita nang awam nih ciri orang mati itu napa gerang garing nyolah bila garing tuh nah parak tuh mati uban baham nah parak mati juga sudah mun sawat umur 100 tahun kadi ingat lon mati tahuan lah memandang kepada juriat-juriat di atas kami ini keturunan orang nang 200 tahun hanya mati aja. Jadi kira umur kone 100 tahun tapi mau dipikirkan terlalu panjang hidup nih lah kada nyaman juga. Emun sehat. Jalan tahun dulu. Bilanya bagarak apa ngarannya berjalan-jalan tercabur. Coba kula tapi ada lagi. Sarang mana hidup? Rumah diwaris orang dah sealam semesta marista benar hidup nang bagus tuh sesadangnya aja umur tah nang 60 70 mati hal lagi kadang mun 120 coba kiraan pian nyaman lah hidup lah katan kalau dimakan lagi kacang maginnya ada nyamannya juga nyata dikubur nyaman tuhok juga sudah kendaraan sudah, mobil sudah, pesawat sudah, apalagi nang balum mati aja lagi nang balum. Jadi merasain mati pulang ya pegerang. Mati itu sakit tapi nyaman. Sakit tapi nyaman, sakit tapi kena surga ujungnya. Insya Allah mukhalafah lagi kena sambungannya kita ahad kemudian. Untuk lebih jelasnya, jadi sebutin dulu zatnya. Sifatnya gawi mudahan kita mati husnul. Nah insyaallah sambungannya kena pulang pembahasan mukhalafah juga di ahad kemudian minta ampun minta ridho.